Hello, ngo dung silo sé Kaito dolung sé, ngolukké dolungé, sé ngolu silo TMPK protistha dibos, TMPK dokké balen longé ngolu sé patila dung, Biren Doley, bí district committee dokké member é, bísin ngolukké silokké sé balen longé sokké doying ajjoko lubiyépé. Kumruk suporung. Ngolukké balen longé 16 October dém togém danna ngolu, 1971 dokké babomna, tosok bomna ngolu, sém ngolu celebrating ibomna gídung. Silo ngolukké 49 anniversary celebrating silo ngolu longé so kangkanpé ngolu sé ngolu Kaitong ancholik araso. Ngoluk ajiné, bottané, miné, míjing appídém lunyingké aín bírík títak dok légangé, kinmonam légangé ngolu lunying aín celebrate dém ngolu iyé. Odok légangé kokarukké bottanolo ajinolo kinmonam légangé silo ngolu olé uddesho ngolu rakhila silo ngolu sé khel koin khelaiyé. Ok, so khel sok dara ngolukké TMPK-ৰ সাংগঠনিক ভেটিটো মজবুত কৰা, আমাৰ TMPK-ৰ জাতীয় সংগঠনৰ লক্ষ্য আৰু উদ্দেশ্যটো আমাৰ জনগণ ngoluk réngam aralopé message dém binam dém, réngamém kinmonam, odok légangé sé ngolu লক্ষ্য dém rakhi ngolu sém agerém gerdung. Ok, silok longé so ngolukké district pin aru central committee pin ngolukké Gomamukh amo bolo, central silo ngolukké, centrally pati dung, centrally balen longém ngolu balung, okké sé ngolu ancholik sokkin bolo ngolu participate ikol gang, okké sé ngolukké aké dupagla dung so ngolu kangkanpé ilung. Okké ngolukké Medini Mohan Doley, প্ৰতিষ্ঠাপক সম্পাদক, Sonador Patir, Takam Mising Porin Kébangok প্ৰতিষ্ঠাপক সভাপতি। Okké noluk kolopé hém. Bí kangkanopé ngolukké silokké balen longé dokké doyingém bí kíbito, odokké aru ngo ajjoko doying ako ko talé dung, édé ngolukké je Lohit Moboi, Lohit Mobo dém silok longé so kapila édém idang édém ajjoko ajjoko kinlai né. Sé ngolukké 1995, 21 April, Bilmukh Bané Kébang do, ngolu mimag mokol gíddom, ngolu mimag dém kapil mokol gíd porigané, Bharat sorkar, ok, Okhom sorkar, ngolu Mising réngam som rísukaman, rísukaman ngolu okkai ko dungko dakkok bitagai, songbidhan kaman ngolu hakon ko bitagai, ngolu songbidhan kaman édé hakon dém lagimang, rísukaman ngolu amo dém lagimang. Ngolum rísuk lagiyé. Ngoluk sé gejik geroné gelot bonlot dulot agom lunam, ngolu appídém ngolu kangkanpé mosusunam légapé ngolum tu dungko jegak lagiyé. Ngolu tu mopusunam légangé ngolu gínan songbidhan ko lagiyé. Édém bimala ngolu noluk binam ngolu lagimang émna ngolu protest kol gídak do, 1995 21 April longé do, Gomamukh Bané Kébang émna bolo ngolu Bilmukh lotta bolo. Okhom Modi lokké police é abbok bomna ngoluk Noresh Taid, Boga Modok, okké Anjana Pegu. Bulum, bolung ngolum, bulum apketo okké Baigo Modok, bí bikolangol supak sin turra dung. Ngolukké tinjon ko ngoluk sé Mising réngam sém pubojar punam légangé turtok, ai kampop gerra tutok, lédu langkupé. Aík sé ngoluk community sé ngoluk jati sém, ainé opun lédulo kangkanpé bulum yang gíba yatopé émna mélík gira bulum ngolu ara sokké gíbak kang. Ngolukké flag hoisting longo, silo ngolu protistha dibos. Karon sé jatitur karone bí sé songram sé ikol gídak do ngoluk aral ko bí gípak kang. Bulum ményok ngolu sém ketiyao ilange ma. Bulum ngolu méparu pai. Dolung yame, aru bí ebar kébang abu, bí daitto loise notun pei. Kébang abu dokké daitto bí latak, aru ngolu kémpiné yame sisang kídé ngolukké hémpé daitto labom lagi, molo ngolukké dolungé sin develop bom lagi, minem lubi sutoka nokkém. Kumríksudung, ngok amin Hemkanto Noro. Hemkanto Noro bí, odokké bí ngolukké aru dek tani dungam dung botta bottané bulu, hémpé jubo iboné tani he, Chhatrapati Payeng. Kumríksudung, amin Nikeswar Payeng. Nikeswar Payeng. Ngolukké dolung sokké bí agine dupé, Dipsika Noro, bí heroine. Ngolu dolung sokké ngolu eke dolung dokké, émpila ngolu dolung sok gíkupé mane ríksudak kubé, Dipsika Noro. Odokké aru nolu kangkan Momi Noro, Momi Noro bí. Ngolu appíngé sé celebration idung. Ngolukké létomté rongé baumpo kadung. Kamponéko, yakanéko, línéko. Télé baum rong tok doyidé. Odokké ajjok lédupé supak ngolukké silokké sé Balen longé sokké bikhoybobiya loi ngolu silo sé khel ko sin ngolu silo so patiyé. Ya khel dok silo final longé. Thik hai. Ngo video sém apudém ingap lama dibo pare, to odokké ngokké shooting sin dung, so sé video sogéngké ngo dolu so gílangkula sé video so ajjoko latka, odokké latgekula ngokké yampo shooting dung, 17 October, ngo Jonai to shooting ikol gíyé, Sorbeswar kaiké gan ko, to édé shooting dokké vlog video ém sin ngo biyé, odokké supak ngo sokké gíyébo, odokké sé video sém ngo sogolok lépoyébo, odokké ajjoko supak khel sém léngkanyé, khel khelinam football khel léngkanyé silo final khel. Ekdom final dém léngkan lama dibo pare, ngo supak gílené yébong ngoluk dolu sokké, ngo dolu so dungakoi. Thik hai.